Kabhâr Bhâghus sè ètotorraghi Matiyus. Matiyus bab 1. Arèya dhaftarra bângatowana Isa Almasih, toronanna Daud, toronanna Ibrahim. Dhâri Ibrahim sampè' ka Daud, asmana bângatowana Isa akantha è bâbâ rèya. Ibrahim, Ishak, Yakub, Yehuda bân tan-tarètanna, Peres bân Zerah, ebhuna anyama Tamar, Hesron, Ram, Abinadab, Nahason, Salmon, Boas ebhuna iyâ arèya Rahab, Obed ebhuna iyâ arèya Rut, Isai, bân Rato Daud. Dhâri Daud sampè' jhâmanna bhângsa Isra'il èbuwâng ka Babil, sè bâdâ è dhâlem cateddhân manyama è bâbâ arèya. Sulaiman ebhuna bekkas rajina Uria, Rehabiyam, Abiya, Asa, Yosafat, Yoram, Uzia, Yotam, Ahas, Hizkiya, Manasye, Amon, Yosiya, Yekonya bân tan-tarètanna. Dhâri jhâmanna bhângsa Isra'il èbuwâng ka Babil sampè' kalahèranna Isa, sè bâdâ è dhâlem cateddhân manyama è bâbâ arèya. Yekonya, Syaltiel, Zerubabel, Abihud, Elyakim, Azur, Zadok, Akhim, Eliyud, Eleazar, Matan, Yakub, Yusup rakana Miryam, bân dhâri Miryam jârèya lahèr Isa sè èsebbhut Almasih. Dhâddhi, dhâri Ibrahim sampè' ka Daud bâdâ 14 toronan. Dhâri Daud sampè' ka jhâmanna bhângsa Isra'il èbuwâng ka Babil bâdâ 14 toronan kèya. Dhâri jhâmanna bhângsa Isra'il èbuwâng ka Babil sampè' ka lahèrra Almasih bânnya'na padâ 14 toronan. Kantha rèya carètana kalahèranna Isa Almasih. Ebhuna iyâ arèya Miryam, abhâkalan bân Yusup. Tapè sabellunna sè kaduwâ jârèya akabin, Miryam ètemmo la bubut. Yusup ta' ngaghâli jhâ' Miryam jârèya bubut lantaran kobâsana Errohna Allah. Yusup, bhâkalla Miryam jârèya, kaètong orèng sè ta'at ka hokomma aghâma. Dhâddhi Yusup maburunga sè abhâkalan, tapè ta' sa'-kasa' sopajâ Miryam ta' malo è adâ'na orèng bânnya'. Sabâtara Yusup ghi' kèr-mèkkèr parkara jârèya, salèrana asopana. È dhâlem sopanana jârèya, pangrasana salèrana ngoladhi malaèkaddhâ Pangèran sè adhâbu kantha rèya ka salèrana, "Yusup, toronanna Daud, bâ'na ta' osa tako' abinèya Miryam, sabâb ana' sè èghândhu' jârèya dhâri kobâsana Errohna Allah. Miryam bhâkal rembi'â lalakè'. Kana' jârèya bi' bâ'na kodhu ènyamaè Isa, sabâb kana' jârèya bhâkal masalameddhâ ommaddhâ dhâri dhusana." Jârèya kabbhi kalakon kantha jârèya sopajâ kalakon apa sè èdhâbuwâghi Pangèran kalabân parantara'anna nabbhina, iyâ arèya, "Bâdâ paraban sè bhâkal ngandhunga bân rembi'â lalakè'. Kana' jârèya bhâkal ènyamana Imanuwel." Imanuwel rèya oca' Ibrani sè artèna, "Allah asarengngè sèngko' bân bâ'na." Saellana Yusup abhungo pas alampa'aghi apa sè èdhâbuwâghi malaèkaddhâ Pangèran jârowa ka salèrana, Miryam èkaraji. Tapè saabiddhâ Miryam ghi' ta' bhâbhâr, Yusup ta' asarè apolong bân Miryam. Bân saellana kana' jârèya lahèr, bi' Yusup ènyamaè Isa. Matiyus bab 2. Isa lahèr è kottha Betlehem, è naghârâ Yudea, è jhâman pamarènta'anna Rato Herodes. È bâkto jârèya, bâdâ li-ahli èlmo bintang dhâri tèmor entar ka Yerusalim. Rèng-orèng jârèya è man-dimman nya-tanya, "È ka'imma kalèngghiyânna na'-kana' sè ghi' buru lahèr, sè bhâkal jumennengnga ratona orèng Yahudi ka'issa'?" "Kaulâ padâ nèngalè bintangnga kalowar è tèmor, dhâddhi kaulâ padâ entar ka'anjâ asojudhâ ka Salèrana." È bâkto Rato Herodes mèyarsa parkara jârèya, cè' takerjhâddhâ, bâriyâ kèya sakabbhiyânna orèng è Yerusalim. Dhâddhi rato jârèya pas makon makompol sakabbhiyânna imam kapala bân ru-ghuru aghâmana bhângsa Yahudi. Rato jârèya pas marèksa ka rèng-orèng ghellâ', "Rato sè èjhânjhiyaghi Allah lahèra è ka'imma?" Rèng-orèng jârèya nyaot, "È kottha Betlehem è naghârâ Yudea. Sabâb bâdâ nabbhi sè nyerrat kadhi ka'dinto, 'Bâ'na Betlehem, è naghârâ Yahuda, bâ'na bânnè sè palèng kènè' è antarana tha-kottha sè otama è Yahuda. Sabâb dhâri bâ'na bhâkal rabuwâ sèttong pamimpin sè bhâkal mimpina Tang ommat Isra'il.'" Saellana narèma katerrangan jârèya, Herodes ta' sa'-kassa' adhikanè li-ahli bintang dâri tèmor jârèya. Rato jârèya pas marèksa ka rèng-orèng ghellâ' bilâ sè teppa' bintang jârèya ètangala'è. Saellana jârèya rèng-orèng jârèya pas èpakon mangkat ka Betlehem sambi èpessen kantha rèya, "Ka'issa' bâ'na mangkat, sarè patètè kana' jârèya. Mon ètemmo sèngko' bâlâi, sopajâ sèngko' bisa'a entar asojud ka kana' jârèya." Li-ahli bintang jârèya pas mangkat. Bintang sè sabellunna jârèya ètangala'è è tèmor, satèya ètangala'è polè. Rèng-orèng jârèya cè' pèragghâ polana nangala'è bintang jârèya. Bintang jârèya ajhângngadâ'i rèng-orèng buru, pas ambu teppa' è attasanna kennengnganna kana' jârèya. Li-ahli bintang jârèya maso' ka dâlem bengko jârèya, pas nangala'è kana' jârèya bân Miriyam, ebhuna. Rèng-orèng jârèya asojud nyembâ ka kana' jârèya, pas mokka' bâddhâna dhi'-andhi'na, sarta pas ngatorraghi emmas, mennyan, bân emmor. Allah maèmot rèng-orèng jârèya è dâlem mèmpèna sopajâ jhâ' abâli ka Herodes. Dhâddhi rèng-orèng jârèya pas molè lèbât jhâlân laèn. Saellana li-ahli bintang jârèya mangkat, malaèkaddhâ Pangèran ngaton ka Yusup è dâlem sopennana. Malaèkat jârèya adhâbu, "Herodes andi' maksod nyarèya kana' jârèya èpatèyana. Dhâddhi mara bâ'na jâgâ, ghibâ kana' jârèya bân ebhuna ngongsè ka Messer. Bâ'na terros neng è dissa' ghâllu, sampè' sèngko' aberri' kabhâr polè ka bâ'na." Yusup abhungo, bân è malem jârèya kèya terros abâkta kana' jârèya bân ebhuna ngongsè ka Messer. Sè katello jârèya terros alèngghi è jâdiyâ sampè' Herodes sèdhâ. Kalabân cara sè kantha jârèya, la kalakon apa sè èdhâbuwâghi Pangèran kalabân parantara'anna nabbhina, sè bâriyâ monyèna, "Sèngko' ngolok tang ana' dâri Messer." È bâkto Herodes ngaghâli jhâ' salèrana ètèpo li-ahli bintang ghellâ', pangghâliyânna cè' peggella. Dhâddhi salèrana pas makon matè'è sakabbhiyânna na'-kana' lalakè' sè omor 2 taon ka bâbâ è Betlehem bân è sabengkerra. Jârèya cocok bân katerrangan sè ètarèma dâri li-ahli bintang rowa parkara sa'addhâ bintang jârowa sè ètangala'è. Dhâddhi la kalakon apa sè tao èdhâbuwâghi Nabbhi Yeremia, iyâ arèya, "È Rama èkaèdhing sowarana orèng nangès, sowarana orèng aserrowan. Rahel nangèsè na'-ana'na, bân ta' endâ' èlèpor sabâb na'-ana'na la tadâ' karèna." Saellana Herodes sèdhâ, è bâkto Yusup ghi' bâdâ è Messer, malaèkaddhâ Pangèran ngaton polè ka Yusup è dâlem sopennana. Malaèkat jârèya adhâbu, "Rèng-orèng sè terro matèyana kana' jârèya la padâ matè. Dhâddhi mara bâ'na jâgâ. Kana' jârèya bân ebhuna ghibâ abâli ka Isra'il." Yusup pas abhungo. Saellana jârèya kana' jârèya sarta Miriyam èbâkta abâli ka Isra'il. Tapè saellana jârèya Yusup mèyarsa jhâ' Arkelaus, pottrana Herodes, la jumenneng rato è naghârâ Yudea aghântè ramana. Dhâddhi Yusup tako' sè mèyosa ka jâdiyâ. Saellana narèma pètodhu polè dâri Pangèran è dâlem sopennana, Yusup pas mèyos ka dhaèra Galilea. È jâdiyâ salèrana enneng è kottha sè anyama Nazaret. Kalabân cara jârèya kalakon apa sè èdhâbuwâghi bi-nabbhi parkara kana' jârèya, "Orèng jârèya bhâkal èsebbhudhâ orèng Nazaret." Matiyus bab 3. È bâkto jârèya Yahya Pambaptis rabu ka Saghârâ Beddhi è Yudea bân molaè akotbah. "Mara padâ atobât dâri sa-dusana," dhâbuna, "sabâb Allah bhâkal dhuliyâ marènta mènangka Rato." Yahya jârèya sè èkamaksod bi' Nabbhi Yesaya kalabân dhâbuna sè amonyè kantha rèya, "Bâdâ orèng ra'-èra'an è Saghârâ Beddhi, 'Sadhiyâ'aghi jhâlân kaangghuy Pangèran, parampa'aghi rong-lorong sè èlèbâdhâna Salèrana.'" Yahya ngaghem rasoghân dâri buluna onta, panyèngseddhâ dâri kolè', sè èdhâ'âr bâlâng bân maddhu alas. Bânnya' orèng dâri Yerusalim, dâri saantèro naghârâ Yudea, bân dâri ra-dhaèra sabingkerra Songay Yordan, padâ nyabis ka Yahya. Rèng-orèng jârèya ngakonè sa-dusana, bân Yahya abaptis rèng-orèng jârèya è Songay Yordan. Bânnya' kèya orèng Farisi bân Saduki sè nyabis ka Yahya, nyo'onè baptis. Tapè è bâkto Yahya ngoladhi rèng-orèng jârèya dâteng, pas adhâbu ka rèng-orèng jârèya, "Bâ'na rèya jahat! Sapa sè ngoca' jhâ' bâ'na bisa lopot dâri okomanna Allah sè bhâkal rabuwâ? Duduwâghi bi' tèngka ghulina bâ'na, jhâ' bâ'na la atobât dâri sa-dusana. Bâ'na jhâ' nyangka bisa lopot dhâri okoman kalabân ngoca' jhâ' Ibrahim bângatowana bâ'na. Kaènga'è, yâ! Dhâri to-rato rèya Allah sanggup kèya abâdhi toronan kaangghuy Ibrahim. Kapak la èsadhiyâ'aghi sè èpamoghârrâ kajuwân sampè' ka mo'-ramo'na. Bhungka sè ta' ngasèllaghi buwâ sè beccè' bhâkal èpoghârrâ bân èbuwângnga ka dhâlem apoy. Sèngko' abâptisa bâ'na ngangghuy aèng, kaangghuy noduwâghi jhâ' bâ'na la atobât dhâri sa-dusana. Tapè sè bhâkal rabuwâ saellana sèngko' rèya bhâkal abâptisa bâ'na bi' Errohna Allah bân apoy. Salèrana rajâ'ân dhâri sèngko', mokka'aghi sapatuna bhâi sèngko' ta' pantes. Salèrana ngastanè ghâddhâng èpanampèyasa kabbhiyanna ghândhomma sampè' bersè. Ghândhom jârèya bi' salèrana èpakompola è dhâlem lobbhung, tapè sekkemma kabbhi bhâkal èobbhârâ è dhâlem apoy sè ta' bisa matè." È bâkto jârèya Isa mèyos dhâri Galilea ka Songay Yordan. È jâdiyâ Salèrana mangghi'i Yahya sarta nyo'on èbâptis. Tapè Yahya ngoddhi nola' parnyo'onanna jârèya. Dhâbuna Yahya, "Abdhina sè kodhu bâptis sareng Panjhennengngan, mè' samangkèn la-mala Panjhennengngan sè mangghi'i abdhina?" Tapè Isa adhâbu, "Ladhinna, ra, sabâb kalabân cara jârèya Sèngko' bân bâ'na ajhâlânnaghi pa-apa sè dhâddhi kasokanna Allah." Dhâddhi Yahya abâptis Isa. Saellana èbâptis, Isa dhuli ongghâ dhâri songay jârèya. O-tao langngè' maroka, bân Isa ngoladhi Erroh Allah toron akantha dârâ ka attassanna Salèrana. Saellana jârèya, pas èkaèdhing sowarana Allah adhâbu, "Arèya Tang Pottra kakasè sè masenneng Tang atè." Matiyus bab 4. Saellana jârèya Isa ètonton Errohna Allah ka saghârâ beddhi' èpaghudhâ'â ka Iblis. 40 arè 40 malem Isa ta' adhâ'âr. Saellana jârèya pas arassa lapar. Iblis jârèya nyander pas mator, "Junandalem Pottrana Allah, ta' èngghi? Dhâddhi ngèrèng to-bâto panèka pakon dhâddhi roti." Isa adhâbu, "È dhâlem Alketab èsebbhuttaghi, 'Manossa ta' bisa odhi' pèra' dhâri roti malolo, tapè laèn dhâri jârèya, dhâri pa-apa sè èdhâbuwâghi Allah.'" Saellana jârèya Isa èbhâkta Iblis ghellâ' ka Yerusalim, kottha soccè, pas èsabâ' è attas konco'na Padâlemman Soccè. Iblis jârèya pas mator ka Isa, "Junandalem Pottrana Allah, ta' èngghi? Dhâddhi ngèrèng alonca' ka bâbâ. Sabâb è dhâlem Alketab èsebbhuttaghi sapanèka, 'Allah bhâkal makona kat-malaekadda ajâgâ kasalameddhânna bâ'na. Bâ'na bhâkal ètampanana kat-malaekat jârèya bi' tanangnga, sopajâ sokona bâ'na ta' sampè'a tataggu' ka bâto.'" Isa adhâbu, "Tapè è dhâlem Alketab èsebbhuttaghi kèya, 'Bâ'na jhâ' nyoba' Ghustè Allahna.'" Saellana jârèya, bi' Iblis Isa èbhâkta polè ka ghunong sè cè' tèngghina, pas èpangoladhi sakabbhiyânna karaja'an è dhunnya bân kamolja'anna. Iblis jârèya pas mator ka Isa, "Ka'dinto sadhâjâ sareng abdidalem èatorraghiyâ ka Junandalem, manabi Junandalem asojud ka abdidalem." Dhâbuna Isa, "Ondur bâ'na, hai Pangghudhâ! È dhâlem Alketab èsebbhuttaghi, 'Bâ'na kodhu nyembâ ka Pangèran Allahna, bân kodhu abhâktè ka Salèrana malolo.'" Dhi-budhina Iblis jârèya ondur adina'aghi Isa, bân kat-malaekat padâ rabu aladhinè Salèrana. È bâkto mèyarsa jhâ' Yahya èpamaso' ka penjara, Isa pas nyèngghâ ka Galilea. Salèrana ngallè dhâri Nazaret, pas alèngghi è Kapernaum è pèngghirra Talaga Galilea, è dhaèra Zebulon bân Naftali. Sarrèna Isa alampa'aghi sè kantha jârèya, dhâddhi kalakon apa sè èdhâbuwâghi Nabbhi Yesaya, "Tana Zebulon bân tana Naftali è jhâlân sè nojjhu ka talaga, è bârâ' lao'na Songay Yordan, Galilea tanana orèng sè bânnè Yahudi. Bhângsa sè odi' è pettengnga la nangalè'è tèra' sè mancorong. Kaangghuy ka sè enneng è naghârâ pettengnga maot la moncar sonar sè tèra'." Molaè dhâri bâkto jârèya, Isa aberta'aghi, "Mara atobhât dhâri sa-dusana, sabâb Allah bhâkal dhuliyâ marènta mènangka Rato." Parappa'na alomampa è pasèsèrra Talaga Galilea, Isa ngoladhi orèng majâng kaduwâ, iyâ arèya Simon, sè èjhulugi Petrus, bân alè'na sè anyama Andreyas. Sè kaduwâ jârèya teppa'na ajhâlâ jhuko' è talaga. Isa adhâbu ka sè kaduwâ jârèya, "Mara noro' Sèngko', bi' Sèngko' bâ'na èajhârâna ajhâlâ orèng." Sè kaduwâ jârèya terros adina'aghi jhâlânna pas ngèrèng Isa. Isa alomampa terros, pas ngoladhi bâdâ orèng satarètan kaduwâ laènna, iyâ arèya Yakobus bân Yahya, na'-ana'na Zebedeyus. Sè kaduwâ jârèya bân eppa'na parappa'na mateppa' jhâlâ è paraona. Bi' Isa sè kaduwâ jârèya ètèmbhâli kèya. Bân sè kaduwâ jârèya terros adina'aghi paraona bân eppa'na, pas ngèrèng Isa. È Galilea, Isa alènglèng è saantero naghârâ sarta molang è kennengnganna kabhâktèyan è man-dimman. Salèrana ngabârraghi Kabhâr Bhâghus jhâ' Allah bhâkal marènta'a. Laèn dhâri jârèya, Salèrana mabârâs orèng sè sakè' bân sè èna. Kabhâr parkara Isa jârèya èkaèdhing bâlâttra sanaghârâ Siria, sampè' bânnya' orèng sè nyabis ka Salèrana. Rèng-orèng jârèya ngèbâ rèng-orèng sè nyandhâng acem-macem panyakèt bân kasossa'an, rèng-orèng sè kasosobhân erroh jahat, sè jân-ajânan, bân sè empon, kabbhi èpabârâs bi' Isa. Cè' bânnya'na orèng sè ngèrèng Isa è bâkto jârèya. Bâdâ sè dhâri Galilea, bâdâ sè dhâri Sapolo Kottha, dhâri Yerusalim, dhâri Yudea, bân bâdâ polè sè dhâri naghârâ è tèmorra Yordan. Matiyus bab 5. È bâkto ngoladhi bânnya' orèng jârèya, Isa laju ongghâ ka attas ghummo'. Saellana alèngghi, red-morèdda pas nyander. Salèrana pas molaè morok rèng-orèng jârèya. "Pojhur orèng sè apangrasa ta' bisa pa-arapa bân pèra' aghântong ka Pangèran malolo. Orèng jârèya anggotana ommadda Allah. Pojhur orèng sè sossa atèna, orèng jârèya bhâkal èlèpora bi' Allah. Pojhur orèng sè andhâp asor, orèng jârèya bhâkal narèma'a apa sè èjhânjhi'aghi Allah. Pojhur orèng sè cè' terrona jhâlânnaghiyâ kasokanna Allah, orèng jârèya bhâkal èpacokobhâ bi' Allah. Pojhur orèng sè bellas ka orèng laèn, orèng jârèya bhâkal èkabellasana kèya bi' Allah. Pojhur orèng sè mornè atèna, orèng jârèya bhâkal kennala ka Allah. Pojhur orèng sè ngèbâ kataremtemman è antarana manossa, Allah bhâkal ngakonè orèng jârèya mènangka pottrana. Pojhur orèng sè èkanèyajâ polana ajhâlânnaghi kasokanna Allah, orèng jârèya dhâddhi anggotana ommadda Allah. Pojhur bâ'na mon bâ'na ècalè, èkanèyajâ bân èpetennah polana Sèngko'. Bi-nabbi sè odi' sabellunna bâ'na la èkanèyajâ kantha jârèya kèya. Mara papèrak bân paghembhira, sabâb rajâ opa sè èsadhiyâ'aghi Pangèran ka bâ'na. Bâ'na rèya bujâna dhunnya. Mon bujâ tabâr, bâ' èkennengnga paajhân polè? Tadâ' ghunana polè, kajhâbâna èbuwâng bân ènyèk-ènyèk orèng. Bâ'na rèya tèra'na dhunnya. Kottha sè bâdâ è attassa ghummo' ta' èkennèng èrep. Tadâ' orèng sè ngodhi'in damar pas ngodhungè damar jârèya bi' pennay. La'-mala' damar jârèya tanto èsabâ' è kennengnganna damar, sopajâ nèra'è sakabbhiyânna orèng sè bâdâ è dâlem bengkona. Bâriyâ kèya tèra'na bâ'na kodhu nyonar è adâ'na orèng, sopajâ rèng-orèng jârèya nangalè'è lalakonna bâ'na sè beccè', pas amolja'aghi Ramana bâ'na è sowarghâ. Bâ'na jhâ' nyangka Sèngko' rèya dâteng matadâ'â hokomma Mosa bân pangajhârânna para nabbhi. Sèngko' dâteng bânnè matadâ'â, tapè noduwâghiyâ artèna sè sabhendherra. Kaènga'è, yâ, saabiddhâ langngè' bân bhumè ghi' bâdâ, maskè pèra' sèttong aksara otabâna titi' sè palèng kènè' sakalè dhâri hokom jârèya ta' kèra èpaèlang, mon ghi' ta' kalakon kabbhi. Dhâddhi, sapa sè nerrak sala sèttong dhâri ta-parènta jârèya, maskè sè palèng kènè' sakalè, sarta ngajhâri sopajâ orèng laèn alako kantha jârèya kèya, orèng jârèya bhâkal dhâddhiyâ sè palèng kènè' è antarana ommadda Allah. Sabhâligghâ, sapa sè ajhâlannaghi ta-parènta jârèya sarta ngajhârraghi sopajâ orèng laèn alako kantha jârèya kèya, orèng jârèya bhâkal rajâ'â è antarana ommadda Allah. Dhâddhi, kènga'è, yâ, bâ'na ta' kèra dhâddhi ommadda Allah mon bâ'na ta' ngalebbi'i ru-ghuru aghâma bân rèng-orèng Farisi è dhâlem parkara ajhâlannaghi kasokanna Allah. Bâ'na tao jâ' bângatowana Sèngko' bân bâ'na andi' pangajhârân kantha rèya, 'Jhâ' matè'è orèng. Sapa sè matè'è orèng kodhu èadili.' Tapè satèya Sèngko' ngoca'a ka bâ'na, sapa sè peggel ka orèng laèn bhâkal èadilana. Bân sapa sè apèsowan ka orèng laèn bhâkal èadilana è adâ'na Mahkamah Aghâma. Bân sapa sè ngoca' ka orèng laèn, 'Ghendheng!' patot èbuwâng ka dhâlem apoy naraka. Dhâddhi, mon è antarana bâ'na bâdâ sè teppa'na ngèbâ tor-ator ka Allah, pas enga' jâ' bâdâ orèng sè sakè' atè ka bâ'na, sabâ' ghâllu tor-ator jârèya neng è mezba, pas dina'aghi. Terros entar nyapa ghâllu ka orèng jârèya. Saellana jârèya, buru bâ'na bisa abâli ngatorraghi tor-atorra ka Allah. Mon bâdâ orèng ngagugat bâ'na ka mahkamah, nyapa ghâllu bi' orèng jârèya mon ghi' sempat sabellunna napa' ka mahkamah. Mon ta' kantha jârèya, bi' orèng jârèya bâ'na tanto èpassra'aghi ka hakim, bân hakim jârèya tanto massra'aghi bâ'na ka polisi. Bi' polisi jârèya bâ'na tanto pas èpamaso' ka penjara. Bân kènga'è, yâ, bâ'na ta' kèra bisa kalowar dhâri penjara jârèya sabellunna dhindhâna bâ'na lonas kabbhi. Bâ'na tao jâ' bâdâ pangajhârân sè amonyè kantha rèya, 'Jhâ' azina.' Tapè satèya Sèngko' ngoca'a ka bâ'na, sapa sè ngabâs ka orèng bâbinè' kalabân napso bhirai, orèng jârèya la azina bân bâbinè' ghellâ' è dhâlem atèna. Mon matana bâ'na sè kangan dhâddhi sabâbbhâ bâ'na aghâbây dhusa, congkè' mata jârèya pas buwâng. Lebbi beccè' bâ'na kaèlangan sala sèttong dhâri bâgiyânna bâdânna, ètèmbhâng bâ'na sabâdân ècabbhur ka apoy naraka. Mon tanangnga bâ'na sè kangan dhâddhi sabâbbhâ bâ'na aghâbây dhusa, ketthok tanang jârèya pas buwâng. Lebbi beccè' kaèlangan tanang sèttong ètèmbhâng bâ'na sabâdân maso' ka naraka. Bâdâ polè pangajhârân sè amonyè kantha rèya, 'Sapa sè nellak binèna, kodhu aberri' sorat panellak ka binèna jârèya.' Tapè satèya Sèngko' ngoca'a ka bâ'na, pa-sapa sè nellak binèna, mangkana bâbinè' jârèya ta' alako sèrong, andhâddhiyâghi binèna jârèya azina mon binèna jârèya sampè' alakè polè. Bân sapa sè ngabinè bâbinè' sè ètellak jârèya, azina kèya. Bâ'na tao jâ' bângatowana Sèngko' bân bâ'na andi' pangajhârân sè amonyè kantha rèya, 'Jhâ' mongkèrè jhânjhi.' Apa sè la èjhânjhiyâghi bâ'na kalabân sompa è ajunanna Allah, kodhu èlakonè. Tapè satèya Sèngko' ngoca'a ka bâ'na, bâ'na jhâ' asompa'a kalabân asaksè langngè', sabâb langngè' rèya tahtana Allah. Bâriyâ kèya ta' ollè kalabân asaksè bhumè, sabâb bhumè rèya katongko'na padâna. Otabâna asaksè Yerusalim, sabâb jârèya kotthana rato rajâ. Bâriyâ kèya jhâ' asompa asaksè cèthagghâ bâ'na dhibi', sabâb bâ'na ta' kobâsa mapotè otabâ macelleng obu'na maskè pèra' salambâr. Cokop mon bâ'na ngoca' 'Iyâ' otabâ 'Enjâ', lebbi dhâri jârèya dhâtengnga dhâri Iblis. Bâ'na tao jâ' bâdâ kèya pangajhârân sè amonyè kantha rèya, 'Mata ghântè mata, ghighi ghântè ghighi.' Tapè satèya Sèngko' ngoca'a ka bâ'na, jhâ' males sakè' atè ka orèng sè lako jhubâ' ka bâ'na. Sabhâligghâ, mon bâdâ orèng nampèlèng pèpèna bâ'na sè kangan, dina mè' ollè orèng jârèya nampèlèng pèpèna sè kacèr kèya. Bân mon bâdâ orèng sè agugat bâ'na ka hakim sarta mènta kalambhina bâ'na, bâgi sakalè jhubâ'na bâ'na ka orèng jârèya. Mon orèng sè kobâsa maksa bâ'na mèkolaghi bhârângnga sampè' sakilomèter jhâuna, pèkolaghi sampè' 2 kilo sakalè jhâuna. Mon bâdâ orèng ta-mènta ka bâ'na, berri'i. Bâriyâ kèya jhâ' sampè' nola' mon bâdâ orèng sè jhâm-ngènjhâma ka bâ'na. Bâ'na tao jâ' bâdâ kèya pangajhârân sè amonyè cara rèya, 'Katarèsnaè ca-kancana, bân kabâji'i so-mosona.' Tapè satèya Sèngko' ngoca'a ka bâ'na, kanèserrè so-mosona, pojiyaghi reng-oreng se nganeyaja ba'na, sopaja ba'na daddiya tra-pottrana Ramana e sowarga. Sabab Allah mamoncar arena kaangguy reng-oreng se becce' ban reng-oreng se juba'. Salerana matoron ojan kaangguy reng-oreng se teppa' ban reng-oreng se jahat. Sabab, mon ba'na pera' neser ka reng-oreng se neser ka ba'na, apa ganjaranna? Reng-oreng tokang tagina pajek kantha jareya keya. Ban mon ba'na aberri' salam pera' ka ca-kancana malolo, apa kalebbiyanna jareya? Reng-oreng se ta' kennal ka Allah kantha jareya keya. Ramana ba'na se badha e sowarga samporna panganeserra ka sakabbiyanna oreng. Ba'na kodu kantha jareya keya. Matius bab 6. Kaenga'e, ya, ja' sampe' ba'na ajalannagi kawajibânna agama e adha'na oreng bannya' kalaban maksod sopaja etangaleyana oreng. Mon kantha jareya, ba'na ta' kera olle ganjaran dhari Ramana e sowarga. Daddi, mon ba'na aberri' sandhekka ka oreng mesken, ja' la-kabala ka oreng akantha reng-oreng monafik. Reng-oreng jareya seggut kantha jareya e dhalem kennengnganna kabakteyan ban e lorong raja, terro ealem oreng. Kaenga'e, ya, reng-oreng jareya la olle opana. Tape ba'na mon aberri' sandhekka, ta' osa asa'-kasa', sopaja tadha' oreng se tao. Dina ma' olle lalakonna ba'na jareya ta' ekataowe sapa'a bai, kajabana bi' Ramana e sowarga. Salerana ngoladhi ka lalakonna ba'na se ta' etangale'e oreng jareya, ban tanto apareng ganjaran ka ba'na. Mon ba'na adu'a, ja' papadha ban reng-oreng se dujan ta' kantha'an rowa. Reng-oreng jareya dujan adu'a sambi manjeng e kennengnganna kabakteyan-kabakteyan ban e dhang-tapandhengdhang, terro etangale'ana oreng. Bi' Sengko' ba'na ebala'ana, jareya opana se la etarema oreng jareya. Tape mon ba'na adu'a, maso' ka kamarra, kanceng labangnga, pas adu'a ka Ramana se ta' etangale'e oreng rowa. Ramana ba'na se ngoladhi lalakonna ba'na se ta' etemmo oreng jareya bakal aparenga ganjaranna ka ba'na. Mon ba'na adu'a, ja' jang-lanjhang, akantha oreng se ta' kennal ka Pangeran. Reng-oreng jareya nyangka mon du'ana lanjhang, tanto parnyo'onanna epeyarsa'agi. Ja' kantha oreng jareya. Ramana ba'na la ngaghali apa se ekaparlo ba'na sabellunna ba'na menta. Daddi, adu'a kantha reya, "Rama se jumenneng e sowarga, moga asmaepon Junandalem emolja'agiya. Karaja'annepon Junandalem moga dhatengnga. Karsaepon Junandalem moga kalakona e bume akadi e sowarga. Parenge abdidalem rajekke are mangken. Parenge sapora abdidalem dhari sadajana kasala'an, akadi abdidalem jugan nyapora sadajana oreng se gadhuwan sala ka abdidalem. Ja' maso'agi abdidalem ka dhalem gudha'an. Namong palopottagi abdidalem dhari se jahat. Junandalem rato se molja sareng se kobasa salanjangnga. Amin." Mon ba'na nyapora oreng se andhi' sala ka ba'na, bariya keya Ramana ba'na se e sowarga bakal nyapora'a kasala'anna ba'na. Tape mon ba'na ta' nyapora kasala'anna oreng laen, kasala'anna ba'na ta' kera esapora keya bi' Ramana ba'na e sowarga. Mon ba'na apowasa, mowana ja' paacom akantha oreng se dujan tha-kantha'an rowa. Reng-oreng jareya coma acom terro atemmowa bi' reng-oreng laen ja' aba'na apowasa. Kaenga'e, ya, jareya opana se la etarema reng-oreng jareya. Tape mon ba'na apowasa, araop pas asoroy, sopaja tadha'a oreng se tao ja' ba'na apowasa, kajabana Ramana ba'na se ta' etangale'e oreng jareya malolo. Salerana ngoladhi lalakonna ba'na se ta' etangale'e oreng jareya, tanto apareng ganjaran ka ba'na. Ba'na ja' makompol dunnya e bume, sabab dunnya e bume bisa rosak polana ekakan ngetnget otaba tattaen, otabâ èkèco' malèng. Sabhâligghâ, pakompol dhunnya è sowarghâ, sabâb dhunnya è dissa' ta' kèra rosak polana ngetnget otabâ tataèn, bân ta' kèra èkèco' malèng. Sabâb è kennengnganna dhunnyana bâ'na, è jâdiyâ kèya kennengnganna atèna bâ'na. Mata rèya damarra bhâdhân. Mon matana bâ'na bhennèng, bâ'na sabhâdhân tèra' kabbhi. Tapè mon matana bâ'na rabu', bâ'na sabhâdhân petteng calèmodhân. Dhâddhi, mon damar è dhâlem bhâdhânna bâ'na petteng, pettengnga tanto calèmodhân. Tadâ' sèttonga orèng sè bisa ngabulâ ka lora kadhuwâ. Sabâb ta' burung lorana sè sèttong èkatarèsnaè alebbiyân dhâri lorana sè sèttongnga. Otabâna orèng jârèya aèstowan ka lorana sè sèttong èbhândhing bân ka sèttongnga. Bâriyâ kèya bâ'na. Bâ'na ta' bisa abhâktè ka Allah bân ka dhunnya. Dhâddhi, kaènga'è, yâ, bâ'na ta' osa kobâtèr mèkkèrè odi'na, iyâ arèya apa sè èkakana bân èènoma bâ'na, otabâna apa sè èangghuyâ. Odi' rèya ghu ta' alebbiyân dhâri kakanan, bân bhâdhân rèya alebbiyân dhâri angghuy, ta' iyâ? Abâssaghi, ra, mano' è bâng-abâng rowa. No'-mano' jârèya tadâ' sè namen, tadâ' sè anyè, bân tadâ' sè nyèmpen asèlla tamennanna è dhâlem lombhung. Maskè bâriyâ, bi' Ramana bâ'na sè bâdâ è sowarghâ, no'-mano' jârèya èpèyara. Bâ'na rèya ghu ta' lebbi ajhi dhâri mano', ta' iyâ? Sapa è antarana bâ'na sè bisa nambâi omorra maskè sakonè' kalabân kakobâtèranna jârèya? Arapa bâ'na mè' kobâtèr mèkkèrè angghuy? Abâssaghi, ra, kembhâng kacobung sè tombu è tegghâl rowa. Bhâng-kembhâng jârèya ta' alako bân ta' atennon. Tapè Rato Sulaiman sè cè' soghina rowa ta' ngangghuy kalambhi sè bhâghussa padâ bân bhâng-kembhâng jârèya. Rebbhâ è tegghâl tombu satèya bân lagghuna la èobbhâr. Tapè, maskè kantha jârèya, rebbhâ jârèya bi' Allah èrengghâ sampè' cè' bhâghussa, apa polè bâ'na! Tapè bâ'na ta' patè parcajâ. Ta' osa kobâtèr sarta ngoca', "Apa sè èkakana?" otabâna, "Apa sè èènoma?" otabâna, "Apa sè èangghuyâ?" Jârèya kabbhi ros-terrosan èserser bi' rèng-orèng sè ta' kennal ka Allah. Mangkana, Ramana bâ'na sè è sowarghâ ngaghâli jâ' bâ'na marlowaghi jârèya kabbhi. Dhâddhi, èhtèyarraghi ghâllu sopajâ Allah marènta odi'na bâ'na bân jhâlânnaghi apa kasokanna. Mon kantha jârèya, èn-laènna bhâkal èparèngngaghiyâ kèya bi' Allah ka bâ'na. Dhâddhi, bâ'na ta' osa kobâtèr parkara lagghuna, sabâb lagghuna bâdâ kakobâtèranna dhibi'. Arè tèya la cokop kasossa'anna, ta' osa ètambâi polè. Matiyus bab 7. Bâ'na jhâ' ahakimè orèng laèn, sopajâ bâ'na dhibi' ta' èhakimè bi' Allah. Sabâb bâ'na bhâkal èhakimana Allah akantha bâ'na sè ahakimè orèng laèn. Bân okoran sè èangghuy bâ'na ka orèng laèn bhâkal èghâbâyâ okoran ka bâ'na kèya bi' Allah. Arapa bâ'na mè' ngabâs ka kaju sè tèmbil sè bâdâ è matana orèng laèn, tapè bâlo' sè bâdâ è matana bâ'na dhibi' mè' ta' èpèkkèrè? Bârâmma bâ'na mè' bisa ngoca' ka tarètanna, 'Mara, bi' sèngko' kaju sè satèmbil jârèya èpakalowarraghiyâ dhâri matana,' mon è matana bâ'na dhibi' bâdâ bâlo'na? He, monafèk! Pakalowar ghâllu bâlo' dhâri matana bâ'na dhibi'. Saellana jârèya, buru bâ'na terrang pangabâssa bân bisa makalowar kaju sè satèmbil dhâri matana tarètanna. Jhâ' maghi bhârâng sè soccè ka patè', sabâb patè' jârèya tanto pas abâlik nyerrang bâ'na. Bân jhâ' maghi motèyara ka bâbi, sabâb motèyara jârèya tanto ènyèk-nyèk bi' bâbi jârèya. Mara mènta, bâ'na tanto narèma. Mara sarè, bâ'na tanto nemmo. Mara thokthok, tanto bâ'na èbukka'è labâng. Sabâb orèng sè mènta bhâkal narèma'a, Orèng sè nyarè bhâkal nemmowa, bân orèng sè athokthok bhâkal èbukka'ana labâng. È antarana bâ'na, bâ' bâdâ eppa' sè aberri' bâto ka ana'na, mon ana'na jârèya mènta roti? Otabâna sè aberri' olar, mon ana'na jârèya mènta jhuko'? Sanajjân bâ'na jahat, bâ'na tao kèya aberri' sè beccè' ka na'-ana'na. Apa polè Ramana bâ'na è sowarghâ! Salèrana bi-lebbi tanto aparèng sè beccè' ka orèng sè mènta. Dhâddhi, parlakowaghi orèng laèn akantha parlakowan èkaterro bâ'na dhâri orèng laèn. Jârèya èssèna hokomma Mosa bân pangajhârrâ bi-nabbi. Mon maso'a, lèbât è labâng sè copè', sabâb labâng bân jhâlân ka naraka rèya rajâ bân lèbâr, bân bânnya' orèng sè lèbât è jâdiyâ. Sabhâligghâ, labâng bân jhâlân sè ngèbâ orèng ka odi' rèya copè' bân malarat èlèbâdhi. Dhâddhi, sakonè' orèng sè nemmo labâng bân lorong jârèya. Patè-ngatè ngadhebbhi bi-nabbi palsu. Rèng-orèng jârèya dâteng ka bâ'na aropa dumba, tapè sanyatana rèng-orèng jârèya patè' alas sè ghâlâk. Bâ'na bhâkal taowa sapa rèng-orèng jârèya dhâri hasèlla lalakonna. Alas sè adhuri ta' kèra abuwâ anggur, bân ombut sè adhuri ta' kèra ngasèllaghi buwâna ara. Kajuwân sè bhâghus ngasèllaghi buwâ sè beccè', bân kajuwân sè ta' bhâghus ngasèllaghi buwâ sè jhubâ'. Kajuwân sè bhâghus ta' kèra ngasèllaghi buwâ sè jhubâ', bân kajuwân sè ta' bhâghus ta' kèra ngasèllaghi buwâ sè beccè'. Sanèyap kajuwân sè ta' ngasèllaghi buwâ sè beccè', tanto èpogher pas èobbhâr. Bâriyâ kèya bi-nabbi sè palsu. Bâ'na tanto tao sapa rèng-orèng jârèya dhâri hasèlla lalakonna. Ta' sakabbhiyânna orèng sè ngolok Sèngko' 'Ghustè, Ghustè' dhâddhiyâ anggotana ommadda Allah. Tapè pèra' rèng-orèng sè ajhâlannaghi kasokanna Tang Rama sè è sowarghâ. È Arè Kèyamat, bânnya' orèng sè ngoca'a kantha rèya ka Sèngko', 'Ghustè, Ghustè, ghu ta' kalabân asmana Junandalem abdidalem ampon manapa' dhâbuna Allah? Jhughân ghu ta' kalabân asmana Junandalem abdidalem ampon ngoju' roh-erroh jahat sareng mabâdâ kaajibhân sabânnya'na?' Tapè Sèngko' nyaodhâ, 'Sèngko' ta' tao kennal ka bâ'na! Kassa' ondur dhâri dinna', bâ'na sè alako jahat!' Dhâddhi, orèng sè ngèdhing Tang oca' rèya sarta atoro' ka oca' jârèya, padâ bân orèng pènter sè maddhek bengko è attassa bâto. Teppa'na toron ojhân, bân bânjir sarta angèn tandhes nambu bengko jârèya, bengko jârèya ta' robu sabâb la èpaddhek è attassa dhâsar bâto. Bân orèng sè ngèdhing Tang oca' rèya, tapè ta' atoro' ka oca' jârèya, padâ bân orèng budhu sè maddhek bengkona è attassa beddhi. Teppa'na toron ojhân, bân aèng bânjir sarta angèn tandhes nambu bengko jârèya, bengko jârèya robu, bân karosakanna cè' berrâ'na." Dhi-budhina Isa marè sè morok, bân rèng-orèng sè bâdâ è jâdiyâ cè' hèranna ngèdhing pangajhârânna jârèya. Sabâb sè morok katon kobâsa, ta' akantha ru-ghuru aghâma laènna. Matiyus bab 8. Isa toron dhâri ghummo', bân bânnya' orèng sè noro' bunte'. È bâkto jârèya pas bâdâ orèng sè andi' panyakèt kolè' budhuk. Orèng jârèya asojud è ajunanna Isa, pas mator, "Ghuru, manabi Panjhennengngan kasokan, tanto Panjhennengngan bisa mabârâs abdhina." Isa nyeddhing orèng jârèya sambi adhâbu, "Sèngko' endâ', mara bârâs." È bâkto jârèya kèya panyakèddhâ orèng jârèya pas èlang. Isa pas adhâbu ka orèng jârèya, "Sènga', iyâ, jhâ' la-bâlâ ka pa-sapa. Tapè kassa' bâ'na entar ka imam, mènta sopajâ imam jârèya netteppaghi jhâ' bâ'na la pajhât bârâs ongghu. Saellana jârèya pas atorraghi kurban sè èparènta'aghi Mosa, mènangka buktè ka rèng-orèng jhâ' bâ'na la bârâs ongghuwân." È bâkto Isa maso' ka Kapernaum, bâdâ parwira Roma mangghi Salèrana, sarta nyo'on tolong. "Ghuru," atorra parwira jârèya, "sareng abdhina nganglo è compo', abâ'èpon empon ta' kèngèng jâgâ dhâri katèdhunganna sareng talèbât nyangsarana." Dhâbuna Isa, "Sèngko' dâ'-essa'a mabârâsa bhârângnga bâ'na jârèya." "Ampon, ta' mabi, Ghuru," atorra parwira jârèya. "Abdhina ta' patot narèma Panjhennengngan è compo'. Dhâbuwâghi saos, tanto sareng abdhina pas saè, sabâb abdhina jhughân kodhu atoro' ka dhâbuna attasan, bân è bâbâ'na abdhina bâdâ rit-parjurit sè kodhu atoro' ka parènta abdhina. Manabi abdhina nyoro ka parjurit, 'Mangkat!' parjurit ghâpanèka mangkat. Manabi abdhina ngoca' ka sè laèn, 'Dâ' enna'!' orèng ghâpanèka nyandher. Bân manabi abdhina marènta ka dhunor abdhina, 'Lakonè rèya!' parènta ghâpanèka èlakonè." È bâkto mèyarsa apa sè èatorraghi parwira jârèya, Isa cè' kasambu'na. Salèrana pas adhâbu ka rèng-orèng sè ngèrèngngaghi, "Lowar biyasa orèng arèya! È antarana orèng Isra'il sakalè, sèngko' ghi' ta' tao nemmonè iman sè rajâna sajârèya. Ongghu, bânnya' orèng dâtengnga dâri tèmor bân bârâ' kaangghuy anga-bhunga bân Ibrahim, Ishak, bân Yakub è dhunnyana Allah sè anyar. Mangkana rèng-orèng sè samastèna dhâddhi ommaddhâ Allah bhâkal èbuwângnga ka pettengnga è lowar. È jâdiyâ rèng-orèng jârèya bhâkal nangèsa tor nyandhâng sangsara." Isa pas adhâbu ka parwira jârèya, "Kassa' molaè, apa sè parcajâ bâ'na bhâkal kalakona." Bân è bâkto jârèya kèya bhârângnga ghellâ' bârâs. Isa mèyos ka compo'na Petrus. È jâdiyâ Salèrana ngoladhi mattowa binè'na Petrus, parappa'na songkan panas è pasarèyanna. Isa aghâghâp tanangnga, panassa pas èlang. Bâbinè' jârèya jâgâ bân molaè aladhinè Isa. È bâkto la molaè asar, bânnya' orèng nyabis ka Isa ngèbâ rèng-orèng sabânnya'na sè kasosobhân erroh jahat. Kalabân dhâbu sakeccap Isa ngojuk roh-erroh jahat jârèya, sarta mabârâs kèya sakabbhiyânna orèng sè sakè'. Isa alampa'aghi jârèya kabbhi, bân kalabân cara sè kantha jârèya kalakon apa sè èdhâbuwâghi Nabbhi Yesaya, iyâ arèya, "Salèrana nangghung kasangsara'anna sèngko' bân bâ'na, bân mabârâs panyakèddhâ sèngko' bân bâ'na." È sakalènglengnga Isa cè' bânnya'na orèng. È bâkto Isa ngoladhi rèng-orèng jârèya kabbhi, red-morèddhâ pas èpakon alèngka talaga. Pas bâdâ ghuru aghâma nyander ka Salèrana sarta mator, "Ghuru, abdhina ngèrènga Panjhennengngan ka ka'dimma'a saos." Isa adhâbu, "Patè' alas andi' rongkang, bân mano' andi' lèbun, tapè Pottrana Manossa ta' andi' kennengngan kaangghuy bu-morebbu." Morèddhâ sè laèn pas mator, "Ghuru, abdhina nyo'ona èdhi palèmana dhimèn ngoburraghiyâ eppa'." Tapè Isa adhâbu, "Mara noro' Sèngko'. Dina orèng matè mè' ollè ngoburraghi orèng matèna dhibi'." Isa ongghâ ka parao bân red-morèddhâ padâ ngèrèng. Ao-tao pas bâdâ kalèng busbus sè cè' rajâna è talaga jârèya, sampè' paraona èonjhul omba'. È bâkto jârèya Isa parappa'na asarè. Dhâddhi red-morèddhâ nyander Isa pas èbungoè. "Ghuru, tolong! Abdhina sadhâjâ calaka'!" ca'na paèra'na rèng-orèng jârèya. "Arapa bâ'na mè' tako'?" dhâbuna Isa. "Bâ'na ta' patè parcajâ ka Sèngko'?" Saellana jârèya Isa ngadek sarta abhântak angèn bân talaga jârèya. Talaga jârèya pas jeddhu. Red-morèddhâ Isa kasambu', pas padâ ngoca', "Orèng apa Ghuru rèya, mè' sampè' angèn bân omba' atoro' ka dhâbuna?" Isa la alèngka talaga napa' ka dhaèra Gadara. È jâdiyâ bâdâ orèng kadhuwâ sè kasosobhân erroh jahat. Orèng sè kadhuwâ jârèya nyander ka Salèrana. Sè kadhuwâ jârèya mok-ngamok cè' sarana, sampè' tadâ' orèng sè bângal lèbât è jâdiyâ. Sè kadhuwâ jârèya kalowar dâri wa-ghuwâna kobhurân sarta aèra', "Pottrana Allah, èbâghâtiyâ ponapa? Abdidâlem sareng Junandâlem. Ponapa ampon èsèksa'a sanarè ghi' ta' napa' ka bâktona?" Ta' jhâu dhâri jârèya bâdâ bâbi cè' bânnya'na sè teppa'na nyarè kakan. Roh-erroh jahat jârèya nyo'on ka Isa, "Manabi abdhidhâlem padâ èpakona, kalowar sareng Junandhâlem. Ngèrèng padâ pakon maso' ka dhâlem bi-bâbi ka'dhissa'." "Ondur!" dhâbuna Isa. Roh-erroh jahat jârèya kalowar dhâri orèng sè kaduwâ ghellâ', pas maso' ka dhâlem bi-bâbi jârèya. Bân bi-bâbi jârèya padâ buru pas acabbur ka talaga dhâri pèngghirra jhurâng, terros tasellem. Rèng-orèng sè ajâgâ bâbi ghellâ' berka' ka kottha, sarta nyarèta'aghi sakabbhiyânna kadhâddhiyân jârèya. Bâriyâ kèya parkara orèng kaduwâ sè kasosobhân erroh jahat jârèya. Dhâddhi rèng-orèng kottha jârèya padâ entar ka Isa. È bâkto nangalè'è Isa, rèng-orèng jârèya nyo'on kalabân sanget sopajâ Isa kasokana nyèngla dhâri dhaèrana rèng-orèng jârèya. Matiyus bab 9. Isa ongghâ ka dhâlem parao, pas alèngka talaga, abâli ka kampongnga. È jâdiyâ bâdâ orèng nyander ngèbâ orèng empon sè èpatèdung è tèker. È bâkto Isa ngoladhi saapa rajâna imanna rèng-orèng jârèya, pas adhâbu ka orèng empon ghellâ', "Pasabbhâr, Na', sa-dusana bâ'na la èsapora." Ru-ghuru aghâma sè teppa'na bâdâ è jâdiyâ ngoca' è dhâlem atèna, "Orèng rèya ya-nyèya Allah." Isa ngaghâli ka pèkkèranna rèng-orèng jârèya, dhâddhi pas adhâbu, "Arapa pèkkèranna bâ'na ma' cè' jahaddhâ kantha jârèya? Kemma sè aghâmpangan, ngoca' 'Dusana bâ'na la èsapora,' otabâna ngoca' 'Mara jâgâ, pas ajhâlân'? Tapè satèya Sèngko' abuktèyaghiyâ ka bâ'na jâ' Pottrana Manossa andi' kobâsa è bhumè rèya kaangghuy nyapora dusa." Isa pas adhâbu ka orèng empon ghellâ', "Mara jâgâ, angka' tèkerra, pas molè." Orèng sè empon jârèya pas jâgâ sarta molè ka bengkona. È bâkto nangalè'è kadhâddhiyân jârèya, rèng-orèng padâ katako'en kabbhi, sarta amolja'aghi Allah, sabâb Allah la aparèng kobâsa sè cè' rajâna ka manossa. Saellana jârèya Isa mèyos dhâri kennengngan jârèya. Sabâtara alomampa, Salèrana ngoladhi tokang narè' pajek sè anyama Matiyus, teppa'na toju' è kantor pajek. Isa adhâbu ka orèng jârèya, "Mara noro' Sèngko'." Dhâddhi Matiyus manjheng pas ngèrèng Isa. È bâkto Isa teppa'na adhâ'âr è bengkona Matiyus, pas bânnya' orèng tokang narè' pajek bân rèng-orèng sè èangghep ta' beccè' bi' masarakat entar ka jâdiyâ noro' ngakan abhâreng Isa bân red-morèdda. Bâdâ rèng-orèng Farisi sè nangalè'è jârèya. Rèng-orèng jârèya atanya ka red-morèdda Isa, "Aponapa ghuruna sampèyan mè' adhâ'âr bi' rèng-orèng tokang narè' pajek bân rèng-orèng sè ta' beccè'?" Isa mèyarsa partanya'anna rèng-orèng jârèya, pas adhâbu, "Orèng sè bârâs ta' parlo dokter, pèra' orèng sè sakè'. Kodâ' ajhâri apa artèna ayat è dhâlem Alkètab sè amonyè kantha rèya, 'Sè akarsa'aghi Sèngko' kabellasân, bânnè kurban kèbân.' Sabâb Sèngko' dâteng bânnè ngologa orèng sè ngangghep abâ'na la beccè', tapè ngologa orèng sè èangghep tadâ' arghâna." Saellana jârèya red-morèdda Yahya Pambaptis entar nemmonè Isa, pas padâ atanya, "Aponapa abdhina sadhâjâ sareng rèng-orèng Farisi padâ apowasa, red-morèdda Panjhennengngan mè' bhunten?" Isa adhâbu, "Bârâmma ca'na panemmona bâ'na? Bâ' bisa'a moy-tamoy è jhâng-onjhângan sossa mon pangantan lakè' ghi' bâdâ è jhâng-onjhângan jârèya? Tanto enjâ'! Tapè bhâkal dâpa'a bâktona pangantan lakè' jârèya èkala' dhâri rèng-orèng jârèya. È bâkto jârèya buru rèng-orèng jârèya apowasa. Tadâ' orèng sè nambâl kalambhi sè la laju bi' kaèn sè ghi' anyar, sabâb kaèn panambâlla tanto kèr-kèr, bân kalambhina tanto pas bheddhâ. Dhâddhi, bheddhâna sajân rajâ. Bâriyâ kèya tadâ' orèng sè nyèllèn anggur sè anyar ka kanthong kolè' sè laju, sabâb kanthong jârèya tanto leddhu' bân rosak. anggurra pas tabuwâng. Anggur anyar kodhu èsèllèn ka dhâlem kanthong sè anyar kèya, sopajâ anggur bân bâddhâna pagghuna beccè'." Sabâtara Isa abu-dhâbu ka red-morèdda Yahya Pambaptis, pas bâdâ pamimpinna kennengnganna kabhâktèyan asojud è ajunanna Isa. Orèng jârèya mator, "Ana' binè' abdhina ghi' buru atèngghâl omor. Namong ta' langkong, ngèrèng seddhingngaghi mè' ollè odi' polè." Isa ngadek pas mèyos bi' red-morèdda abhâreng orèng jârèya. È tengnga lorong bâdâ orèng bâbinè' sè la 12 taon sakè' sambhâng, nyander ka seddi'na Isa dhâri budi. Ca'na pèkkèra, "Mon sèngko' nyeddhing jhubâ'na bhâi, tanto sèngko' pas bârâs." Dhâddhi bâbinè' jârèya pas nyeddhing konco'na jhubâ'na Isa. È bâkto jârèya Isa atolè sarta ngoladhi bâbinè' jârèya, pas adhâbu, "Pasabbhâr bâ'na, Na'. Sarrèna bâ'na parcajâ ka Sèngko', bâ'na bârâs." È bâkto jârèya kèya bâbinè' ghellâ' laju bârâs. Saellana jârèya Isa pas napa' ka bengkona pamimpinna kennengnganna kabhâktèyan rowa. È jâdiyâ Isa ngoladhi rèng-orèng sè amaèn mosik kasossa'an, bân bânnya' orèng sè aghâriyongan. Pas adhâbu ka rèng-orèng jârèya, "Mara kalowar kabbhi! Kana' rèya ta' matè, coma tèdung." Bi' rèng-orèng jârèya Isa èkala' ghellâ'. Saellana rèng-orèng jârèya padâ kalowar, Isa maso' ka dhâlem kamarra kana' jârèya, laju ngastanè tanangnga. Kana' binè' jârèya pas jâgâ. Kabhâr jârèya dhâddhi bâlâttra ka saantero dhaèra jârèya. Isa mèyos dhâri jâdiyâ, bân è tengnga lorong ètoro' bunte' orèng buta kadhuwâ. Sè kadhuwâ jârèya aèra', "Pottrana Daud, kanèserra abdhina!" È bâkto Isa maso' ka dhâlem bengko, orèng buta sè kadhuwâ jârèya nyander. Isa marèksanè, "Apa bâ'na padâ parcajâ jâ' Sèngko' bisa mabârâs bâ'na?" "Parcajâ, Ghuru." Saodda sè kadhuwâ jârèya. Isa pas nyeddhing matana sè kadhuwâ jârèya, sambi adhâbu, "Sarrèna bâ'na padâ parcajâ, apa sè èkaterro bâ'na satèya katekkan." Sè kadhuwâ jârèya pas bisa nangalè. Isa maènga' sè kadhuwâ jârèya èpagu-ongghu, sopajâ parkara jârèya ta' ècarèta'aghi ka sapa'a bhâi. Tapè sè kadhuwâ jârèya entar aberta'aghi kabhâr parkara Isa ka saantero dhaèra jârèya. È bâkto orèng sè kadhuwâ jârèya la ondur, pas bâdâ orèng buwi sè èkobâsaè erroh jahat èghibâ ka Isa. Isa ngojuk erroh jahat jârèya, bân è bâkto jârèya kèya orèng buru bisa acaca polè. Orèng sè bânnya' sè bâdâ è jâdiyâ kasambu' sarta ngoca', "Sèngko' ta' tao nangalè'è kadhâddhiyân sè kantha rèya è Isra'il." Tapè rèng-orèng Farisi ngoca', "Yah, kapalana roh-erroh jahat sè aberri' kobâsa ka orèng jârèya ngojuk roh-erroh jahat rowa." Dhâddhi Isa alènglèng dhâri sèttong kottha ka kottha laènna, bân dhâri sèttong kampong ka kampong laènna. Salèrana morok è kennengngan-kennengnganna kabhâktèyan, bân aberta'aghi Kabhâr Bhâghus parkara bârâmma Allah sè marènta mènangka Rato. Rèng-orèng sè nyandhâng panyakèt apa'a bhâi, bân sè èna bâdâna èpabârâs. È bâkto ngoladhi orèng sè bânnya' jârèya, Isa arassa nèser, sabâb rèng-orèng jârèya bingong bân ta' bisa pa-rapa, akantha dumba sè tadâ' orèng ngowana. Isa pas adhâbu ka red-morèdda, "Hasèlla tegghâl bânnya', tapè sè anyè sakonè'. Dhâddhi, nyo'on ka sè kaagungan kebbhun sopajâ ngèrèm orèng sè anyèya hasèlla tegghâlla." Matius bab 10. È sèttong arè Isa nèmbhâli morèdda sè 12 èpakon akompol. Red-morèdda jârèya pas èparèngè kobâsa kaangghuy ngojuk roh-erroh jahat, bân mabârâs panyakèt apa'a bhâi, bân bâdân sè èna kantha apa'a bhâi. Nyamana rasul sè 12 orèng jârèya iyâ arèya: sè kapèng sèttong, Simon, sè ajhuluk Petrus, bân tarètanna Andreyas, pas Yakobus bân tarètanna Yahya, iyâ arèya na'-ana'na Zebedeyus. Saellana jârèya Filipus bân Bartolomeyus, bi' Tomas bân Matiyus, tokang narè' pajek, sarta Yakobus ana'na Alfeyus, bân Tadiyus, dhi-budhina Simon sè Patriyot, bân Yudas Iskariyot, sè akiyanadhi Isa. Rasul sè 12 jârèya bi' Isa pas èotos sambi èparèngè bhâbhâlâ'ân kantha rèya, "Bâ'na jhâ' entar ka dhaèra kennengnganna rèng-orèng sè bânnè Yahudi. Bâriyâ kèya jhâ' entar ka tha-kotthana orèng Samaria, tapè entar ka rèng-orèng Isra'il, bi-lebbi ka rèng-orèng sè nyalèthong. Kabâlâ ka rèng-orèng jârèya jhâ' Allah bhâkal dhuliyâ marènta mènangka Rato. Pabârâs rèng-orèng sè sakè', paodhi' polè rèng-orèng sè matè, pabârâs rèng-orèng sè nyandhâng panyakè' kolè' budhuk, bân ojuk roh-erroh jahat. Bâ'na narèma rèya kabbhi kalabân ma-coma. Dhâddhi, berri' kèya kalabân ma-coma. Bâ'na jhâ' ngèbâ pèssè emmas, pèssè salaka, otabâna pèssè dimbâghâ. Bâriyâ kèya bâ'na jhâ' ngèbâ kanthong bâdâna sandhâka, otabâna kalambhi du lambâr kaangghuy parjhâlânanna, otabâna sapatu, bâriyâ kèya tongket. Sabâb orèng sè alako la tanto èsadhiyâ'â kabhutowanna. Mon bâ'na napa' ka kottha otabâ kampong, sarè orèng sè endâ' narèma bâ'na, pas enneng è jâdiyâ sampè' bâ'na mangkat polè. Mon bâ'na maso' ka dâlem bengkona orèng, ngoca', 'Moghâ-moghâ sampèyan èberkadhâna Pangèran.' Mon rèng-orèng è dâlem bengko jârèya narèma bâ'na, dina salamma bâ'na jârèya mè' terros bâdâ è rèng-orèng jârèya. Tapè, mon rèng-orèng jârèya ta' endâ' narèma bâ'na, tarè' polè salamma jârèya. Mon bâdâ bengko otabâ kottha sè ta' endâ' narèma bâ'na, otabâ ta' endâ' ngèdingngaghi bâ'na, ondhuri kennengngan jârèya bân ghâbâssaghi abu dâri pa'-dâpa'na sokona bâ'na. Kaènga'è, yâ, è Arè Kèyamat, rèng-orèng kottha Sodom bân Gomora bhâkal lebbiyâ ghâmpang èsapora Allah ètèmbhâng rèng-orèng è kottha jârèya. Èdingngaghi pateppa', yâ, bâ'na bi' Sèngko' èotos akantha dumba sè ta' bisa apa-rapa ka nga'-tengnga'anna patè' alas sè ghâlâk. Bâ'na kodhu tè-ngatè akantha olar bân èhlas atèna akantha dârâ. Aghâ-jâghâ, sabâb bâ'na bhâkal ètangghâbhâ bân èadheppagiyâ ka mahkamah-mahkamah. Bâ'na bhâkal èsèksa'a è kennengngan-kennengnganna kabhâktèyan. Bâ'na bhâkal èghibâ'â ka adâ'na para pangobâsa bân to-rato polana bâ'na dhâddhi Tang morèd. Bân jârèya kasempadhân mongghu ka bâ'na kaangghuy nyaksè'è Sèngko' ka rèng-orèng jârèya bân ka rèng-orèng sè ta' tao ka Allah. Tapè, mon bâ'na èghibâ polana èadilana, bâ'na ta' osa kobâtèr parkara apa sè èkoca'aghiyâ, otabâna bârâmma bâ'na sè acaca'a. Sabâb bâ'na bhâkal èbâlâ'âna apa sè kodhu èkoca'aghi bâ'na mon la bâktona. Sabâb sè acaca'a è bâkto jârèya bânnè bâ'na, tapè Errohna Rama sè è sowarghâ kalabân parantara'anna bâ'na. Bhâkal kadhâddhiyâna bâdâ'â orèng masra'aghi tarètanna dhibi' kaangghuy èpatè'è. Sè kantha jârèya bhâkal kadhâddhiyâna kèya è antarana ana' bi' eppa'na. Ana' bhâkal alabâna ka rama èbhuna, bân masra'aghiyâ rama èbhuna jârèya kaangghuy èpatè'è. Bâ'na bhâkal èkabâji'ana sakabbhiyânna orèng polana bâ'na noro' Sèngko'. Tapè orèng sè kowat sampè' ahèr bhâkal èpasalameddhâ. Mon bâ'na èkanèyajâ è sèttong kottha, buru ka kottha laènna. Sèngko' mala'ana ka bâ'na, sabellunna bâ'na marè entar ka sakabbhiyânna kottha è Isra'il, Pottrana Manossa la rabu. Morèd ta' arajâ'ân dhâri ghuruna, bân bhâreng ta' arajâ'ân dhâri lorana. La cokop mon morèd padâ bân ghuruna, bân bhâreng padâ bân lorana. Mon kapala soma la ènyamaè Beelzebul, apa polè saèssèna bengkona, tanto ènyamaè sè ajhubâ'ân polè. Bâ'na jhâ' tako' ka manossa. Apa'a bhâi sè èrrep, dhi-budhina tanto ètengalè'è. Bân apa'a bhâi sè èrosèya'aghi, dhi-budhina masthè ètemmo. Apa sè èkoca'aghi Sèngko' ka bâ'na è pettengnga, kodhu olangè è dhâlem tera'na sèyang. Bân apa sè èkoto'aghi ka kopèngnga bâ'na, bârta'aghi pablettra. Bâ'na jhâ' tako' ka orèng sè matè'è bhâdhân, tapè ta' kobâsa matè'è sokma. Patako' ka Allah sè kobâsa matè'è bhâdhân bân sokma è dhâlem naraka. Mano' keddi' dhâdhuwâ' èkennèng bellè bi' pèssè sakèthèng. Maskè bâriyâ, tadâ' mano' keddi' sèttonga sè ghâggâr ka tana mon bânnè kasokanna Ramana bâ'na. Bâriyâ kèya bânnya'na obu' è cèthagghâ bâ'na la èbitong kabbhi. Dhâddhi ta' osa tako', bâ'na lebbi arghâ ètèmbhâng bân no'-mano' keddi'. Pa'-sapa'a sè ngako Tang morèd è adâ'na orèng bânnya', bi' Sèngko' èakowa kèya è ajunanna Tang Rama è sowarghâ. Tapè pa'-sapa'a sè ta' ngako è adâ'na orèng bânnya' jhâ' abâ'na Tang morèd, bi' Sèngko' ta' èakowa kèya è ajunanna Tang Rama è sowarghâ. Bâ'na jhâ' nyangka Sèngko' ngèbâ pardamèyan ka dhunnya rèya. Sèngko' ta' ngèbâ pardamèyan, tapè madhâteng parmosowan. Sèngko' dhâteng andhâddhiyâghi ana' lakè' ngamoso eppa'na, bân ana' binè' ngamoso ebhuna, bân manto binè' ngamoso mattowa binè'na. Ongghuwân, sè bhâkal dhâddhiyâ moso sè palèng rajâ iyâ arèya anggotana kalowarghâna dhibi'. Orèng sè atarèsna'an ka eppa'na otabâ ebhuna ètèmbhâng bi' ka Sèngko', ta' patot dhâddhi Tang morèd. Bâriyâ kèya orèng sè atarèsna'an ka ana' lakè'na otabâ ana' binè'na ètèmbhâng bi' ka Sèngko'. Bân orèng sè ta' endâ' mèkol salibbhâ bân noro' Sèngko' ta' patot dhâddhi Tang morèd. Orèng sè èman ka nyabâna bhâkal kaèlangan nyabâna. Tapè orèng sè kaèlangan nyabâna polana èsto ka Sèngko' bhâkal odhi'â. Orèng sè narèma bâ'na, narèma Sèngko'. Bân orèng sè narèma Sèngko', narèma Salèrana sè ngotos Sèngko'. Orèng sè narèma nabbhi polana orèng jârèya nabbhi, bhâkal narèma'a ghânjhârânna nabbhi. Bân pa'-sapa'a sè narèma orèng sè beccè' polana orèng jârèya beccè', bhâkal narèma'a ghânjhârânna orèng sè beccè'. Pa'-sapa'a sè aberri' ngènom maskè coma aèng cellep ka sala sèttong dhâri orèng sè nèspa jârèya, polana orèng jârèya Tang morèd, tanto orèng jârèya bhâkal narèma'a ghânjhârânna."